Veskimöldre, õigesti elatud elu. Tere! Käes on taas kolmapäev, mis tähendab, et eetris on kodu minutid. Täna küsime ekspertilt, kas mõistlikum on oma kodu osta või üürida ning muuseas piilume ka millise vinge rancho rajas Brasiiliasse muusik Lenny Kravitz. Jääge meiega, koduminutid alustavad! Eesti näituste messikeskuse omanik plaanib näituse paviljonid Piritalt Tallinna külje alla laagrisse kolida ning rajada nende asemele 26 elumaja ja 300 korteriga uus arenduse. Plaani järgi lüüakse kopp maasse 2-3 aasta pärast ning lisaks elumajadele kerkib sinna ka uus lasteaed ja promenaad jalutamiseks. Armastatud laulja Lenny Kravitz, kes on ka Eestis mitu korda esinenud, esitles sel nädalal esmakordselt oma võimsat ranchot. Valduste peremees lubas vaatajad oma 18. sajandil kohvi istandusena rajatud Brasiilia farmi. Üüratute summade eest on Kravitz sajandite vanuse rancho tänaseks üles vuntsinud ja nüüd on selles saanud pigem eriliselt luksuslik moderne villa koos basseiniala ning muidugi privaatse jalgpalliväljakuga. Meie naabrid soomlased on välja arvutanud, et lähiaastatel kasvavad nende üürihinnad isegi palkadest kiiremini. Aga kuidas on siis lood siin? Kas eestlane on pigem üürimise või ostmise usku? Teid ei ole Eestis head kinnisvara saada. Mis te nii arvate? No, olen kursis enamasti, mis Eesti kinnisvara turud pakkud on. Aga kuidas teil oma koduga on? Et kas te üürite täna või teil on ostetud? Ja, üürin täna. No sõltub olukorrast, kellel kuidas, aga pigem ma siiski omaks seda kinnisvara. Aga miks nii? Võib-olla selles mõttes annab see vabamad käed sellega toimetamisele, et ise tead, ise otsustad. Aga kuidas teil endal on? Kas te omate kinnisvara või ürite? Oman. Eesti üürimise. Miks nii? No hinnad on mõtetult kallid. Aga üürihinnad siis on soodsad? Ei, ma ei tea, kas soodsad, aga Eestis üritatakse lihtsalt maha müüa selliseid tüüplahendusi mingisuguste ulme lahenduste indudega lihtsalt, kus on väiksed madalad laed ja nii edasi. Üle 20 aasta kinnisvara investeeringutega tegelenud ekspert Veljo Kuusk tõdeb, et ostmine on igal juhul investeerik pikemaks ajaks. Kas täna on mõistlikum korterit osta või üürida? Kui inimene ikkagi on suuteline kohusse võtma ja arvab, et ta võiks kuskil nagu paiksemalt olla, siis kindlasti on alati eelistatud osta. Miks? Sellepärast, et osta on investeering. Ja see investeering hakkab koheselt tagasi tooma. Et toon selline väikse näite, et kui võtta 30 aastaks eluaseme laenu, ütleme 100 000 selle korterile, siis tegelikult sellise kuumakse, laenu kuumakse, mis on suurus 85 000, on circa 350 eurot. Koos intressiga. Sama aeg, et üüri on võimalik sellest korterist saada 600 eurot. Kui nüüd teispidi mõtleme nüüd, et kohe päevast üks hakkab inimene ka tasuma laenumakset tagasi. See näeb seda, et tegelikult tal tekib isiklik pensioni samas selle 30 aasta jooksul. Korterhinnad kasvavad ajas kogu aeg, paar protsenti, 3% ja on kasvanud 70 aastat juba. Aga on seda langust ka oodata? Selline kriis nagu meil oli, see on ikka kord, event või sündmus korra 100 aasta jooksul. Ehk et on tõuse ja languse väiksemaid, aga kindlasti ei peaks nagu pelgama. Et kinnisvara ostmine ei ole uue pluusi poest valimine, tuleks sel puhul eriti täpselt järele uurida detailid. Suurt rõhku soovitab Kuusk pöörata ehituskvaliteedile. Eelkõige korteri ostu puhul on ikkagi see, kas see on sobiv elupaik ja selles mõttes asukohalt. No kui see on olemas, siis peaks vaatama, kas see on uusem vanemaja. Uute kortermajade puhul on kindlasti hea, kui on mingi tuntud arendaja, tuntud ehitusettevõtja. Seal on tavaliselt 2 aastat veel garantiid ka uue korteri puhul, mis annab nagu täiendava kindluse, kui on korralik arendaja olnud. Te peate hästi palju küsimus esitama, et kõigepealt kindlasti küsige, kuidas on tehtud, mis materjalist on uksed aknad, mis see võiks olla, või oletada kommunaalkulu, kes on teile naabrid seal ja milline on müratase selles majas. Et mina ei ole mingisugune fänn, kes fännab neid ABCD-sid sellepärast soojusklasse, sest need sõltuvad tegelikult sellises asjaoludes, mis tegelikult su raha kokku ei hoia. Koduminutid selleks korraks lõpetavad, et anda nüüd järg üle naabrist parema saate osalistele, kus pinged on juba lakke kruvitud. Aga meie kohtume teiega juba järgmisel kolmapäeval. Veskimöldre. Õigesti elatud elu.